ya. Berdua kalau roti goreng isinya pas marong itu. Itu ya.
Musik. Ya, alat apa musik? Thank you.
Bola jadi ang usalu na tulang. Tadi bahasa Serion Lasro Hatta. Bahasa dokter Lasro Hatta. Boy Rafat Niken. Jadi perubin ai di Hokiku si Marta. Dako terakian ini gereja nomor 2. Lebih padi jam cari padi deh. Dangkan. Ido si perubin umum di bagasan ulang di Serion. Nakip padok ni bajuan. Baca ni doang. Tanpa ibadah, tanpa iman, so belum ada anak baru orang di jalan gereja. Jalan kiat mamar hiti di pamas pasong pulio Serion. Setuat tama nama semasu. Udah au partisi. Udah bola mengalir kita. Dapat. Saya
molo huingo do ditik-tiki ng salpuy au dong ammo makatay bakar roa tu soot urasa molo perasaanmu dimbang bumamireng auga kuha do tulangonin narwam dorang alay ima kami tulangmu terlumobi tulang ni nanialak mo si Marta molo au dang arong rohakku mabay dia kapargel lengok ku manang naberek ku gabi susah manang nagabi manarita 12 daw panis takas di boto bere di boto horo somo dia pabenakku manang na perilakuanku maradopon berek kuburu bahkan secara materi secara perbuatan dukung dohamu jelas alaidang nagabi manungkul ya di hobere dengan uli ulotos sederion bos marham ala ni tangyangta tangyakku tangyang muna tutuhani boilu terjadi ulaunos sederion dengan jala uli saluhu na ala ni paso-paso ni Tuhan di bare au pe dakku bereng na hujalo alai aha mana di bagasan rohakku nabiting berekon ulaun na bagak molo baga ulaun ni berekon isiro na binaireng na datung nagabi bentuk ni ulaunon manang na akhir daripada ulaunon alay dos ni roha namin makatulang mo bereng manang na balga otik manang na susadiyaw manang na diberek kosong na tipis atipis jangan yang penting dos ni roha ni tulang mo mabereng buhay di patupahami somonon na humatapok to ulog mo ulog sa sagaryo balintang mapagawi tumudal husita duat terlumobi ma dihamuna na mardongat tubuh huberang na sa lilimon tutakas doa hamuna dari kami masih pauluan Ye matutul tujuan dari obere dung dijalo hamu pasu-pasu nasihat Tuhani arong hatani nama dua nama dokon bitang narubiris tu obun nasumorok anak PH2 di hamunaris boru pe tung torok Ye matutul saha ni sulu saha ni tubutian di tiga ras nung masaha te di jaloho bere pasu-pasu pardo masare tio sebagas joro di tuhatta bahkan saha tu sadarion nung masaha ada di pasaha marga lupang gaul tuhamu nang di jalohamu ada siang marga lupang gaul saya saha mahita salu na tupang gabia saha tu parhorasan Ye matutul jadi semua nima di bagasa partikianon ima hatasian kami kupasahat tami mamuse pagkatayono tutulang nami parjuluma tutulang nami siap turi partikian pasahat tami tulang Juluma partogi kami ma parkonggom di toko buru pasaribu molo bereng ulot sadarion marlasiroha hita silamla buru kuru silamla may tuba dana tangarong marumudumut sudi na bagurang marlasiroha asa to haduka ito pa to kulobu tadi pasa to kutuku horbo pepeng penggek ko sarba dua tugu-tugu di pahopu sahak mahotu marnini sahak mahotu na marnono Ye matutul jadi untuk kalian berdua masa lampau adalah masa kenangan masa sekarang masa depan ahado neneng ulah hubunga masa depan dekat kepada Tuhan ido neng dohonokku ala ni ima au senopung opung maau doang dison tulang ni tulang mon ala ni di hamun ada dua kunci ni keluarga baru balita pagabe itu muda ko doan ari mudo gabe asal mahamud totong masih paulolo Ye matutul asa tubuh lah asa tubuh si guru di dulu di Purbatua tubuh anak mahamud tubuh poru doang muna macetong saur batua Ye matutul pakka hotang tugia hamu mangalaka sa idung siba da potan pacarian doho pacamotan Ye matutul ima dohoron nami siya dopong molope tung di bagasa sadarion masih pada dua kita di wakabadan asara pura taro-taro rating masaranggongan di sope puhasian kami di perjalanan mana di Pak Barat to di Capatetong mar si gonggoman Ye matutul saha so Betul lang gali kalau mga pehon silas ni rohanami mahami tu bere nami alas ya tulang rohami baik kamu ma musik marulupulop tondiki ima jo musik na baik kamu mola Hutul mahutul
depan keluarga terlumubi may di julong itu hatta. Jadi songonima mang guru. Betulang. Jadi asa dapat manauli dapat nadenggan di pinupus di timor. Molo betu kolan hata muliati nagui kupas hatami hani parkelle ngomong songon hata ni nambatu itu dohonon nami asa tangan do botohon ujung jari-jari uduk do kami masuk batu rajai duhata mana manggoki pasu-pasuna jala unang lupa rajai martani yang ditomani bagas ni rajai molo betu mulan hata muliati kupas hatami tu rajai songoni mana bui tarpas hatami apa na ditikon sido do timahami raja nami Acara nami siya tulang marga Siburian. Baik kamu dalam adong dohatan ni nama tua nama dokon. Dalam tu pacara dalam tu sitio tioi ko bolusod do ambo pacara ata. Baik ma sitio tio nai los padomu ma tuha saata. Masih dohono nami dibere nami dison bere dibere koi ma au sodang disot tulang ala na orang saya ibere nakingan mula da bereda tunggu la songoni pi au disoni bere ko las marohamuna jadi dison ima disongoni ulos na binon nami anggo ulos ko la parhitia don tuhataro namanya pas-pasuna jadi tung songoni pe dinahura kapal ulos na hapal ulos na gajang mondo storo rabu tuhamuna tujulan narion asaro na metong tuhamuna Agiam matutu gajang murmuna hafal na pinaso di Tuhan ta tuhamu tujulan narion songon panggohina ada hono kumatong asa saha dito lumay saha tubote at tohoba di rodang di bulan leleng mahong mangolu sa urgabian totong madira mo ti Tuhan upaduhan ni mayatong asa may stabay tuwa may parlinggo man si Borok di bataro sa tuhot tuwa horas mahamusalu di parolot upatuluhan liya sa ho dohon dalihan na tolu asa jabatan di Porsea may mga law si Buluduri sa ito mo manak muna Porsea doho bor muna parbarita na uli so kani masyan hami bo natulang ditabaya maniba sa tutugano opung ito ni opung mo inamangu jama opung ni baba jadi di basa tikon las rohan nami sahat bertani baba tu hami naing mamuka para rumah tangga aku macelas rohan nami di basa tikon nang majalo pasu-pasu parbagas ko siya jorne tuwata maritina posonay mang naape naking hata nang pinasa ni tuwata tuwo maritina posonay ima peok pamu di pasu muna asa jumpa songanina 52 asa dikijang maarirang ditor matong pababar parbarbaran badamu nama nasu jadi sirang todimu nama tong totong masih tonggoman alani ma neng pasaton ulos tor rabu mahami sana kopungmu mortum songonope ulos nabon nota pasatami batang delentang yang nami moto mata debata doakar nabang itu asa nagabi rumah tangga na bahagiamu rumah tangga sendiriu ditongatongan ni keluarga terlubur mah ditongatongan ni hure mortum songonipe hata na cepet nabu terpasatami batu hatta ma naman hapo di bawah ruamuna mularang bahasa kita hula-hula arang nabi nama baik pada sabi jawa song dalnya tengah benda mana digas tortoran jadi sonima Marsok kami 10 jari-jari uduk dohot si majusok nami lasian rohanami mamereng dipodangi rajai tubaho kumon raja nami meng natung songot dia be dalam nami lao mangido tangi yang siap kamu na olo betung holan uduk si majusok nami robat dapot to rajai las marohani rajai songot di majusok beka pasatan itu amuna joloro mahani manob barajai usok bahami do tulang opung namion doa ke tulang namion
Bema godang sobay. Atau dunia tortor nami tahu ada panahon yang mulai duduk di parapat dalam kepanatapan. Kami nunggu saya manotor beda mang setuju las baru udah mang turut godang hasa. Nama kalian Arina Tiur dihita sadarion di bagasan Mas Niroha dohita ima di namangudurhon berenani du bagas joron itu atai mengalap pasu-pasu pagdongas sa ipioni diakka Arina salpui takkas do juk Niroha do naro alay di doakan namalo percayalah di balik awan gelap itu akan terbit terangin na jadi molo besongon na makolong diakka ari-ari ng salpui pakilala muna sonari nung mabisar mata ni ari jala di sokdang ito hamu hita sudi alani diho agung tangkas duhulala di ngotto to na ni katulang mo moderenon angka sia ikonol do perjulu dah ibarat ni TKB nol kecil nol besar sabi tang manarumis to guna sumarok di dolok na perbatuan tujuan darion nang pianak sesara ho tubuhon ni iboronami ma anak riris do bor torok do ngamu may sahat tu nasa ormatuan nasa lamak masih juang lemak nang sekolah pinabuan oras maho molotung di bona pasugit oras nang molo borhat tu pangaratuan asa betul hali masahat sulu sahat hotel leling mahitam ng ulu sahat horas jala gabian amang permusik nami tulang oras bagi roto musik tulang sa tanong la kedua di kota nami lainnya Ini loh sobat tulang.
makira may tudusan ng mo, madu siya nakana dumonok. Dia kapas-pasun di bata, tuwering umunaon. Jangan nila tulang, dok na tulang namin. Roma kami nang masoba tuwa pa muna, na maringot kami lihatan na tuwa-tuwa. Tak sudah di naburu, nak setakut dari Balia. Tak sudah ada hula-hula, ada sepatu pamu, setangan nas dia. Misalnya para musik nami, nang moral kami manap-manap hula-hula nami. Baik damang ma kodang na hobat. Mahasata si Tio-Tio. Gabe tulang. Nung tapak kami di Solo hula-hula muna 5 tulang pasaribu do udurura. Dinaruhan nami perjuluman nasyak kami na marhamaranggi. Law suduk manok ko pasahat kami ulos solong siya rombongan itulah. Pasahaton nami manon tu inong kami yang kinami dinalaos manugu bere nami do burunang. Tarsungan ima diharoro nami yang buru. Wala te, pas may tulang. Duksit ko pa. Diha muna raja niya pamuron na. Mauliate ma dito hatta, mauliate manang dihita sa luhuk. Perjolo sidohonon nami tuna porunang. Marhite ulaw nauli, ulaw naringgan, ulaw las niroha di sadarion na poru. Agya matu hipas na poru, bacang umo. Molo matingot kita memang di sini sampu. Macai boy rapat jok no pero. Alai na poru. Dok na tua-tua. Nda ada si manuk si potradora. Nda ada si todo turpuk si haut lomoneroha. Dang lomoneroha tanian. Iko kola na boru mamerik parumahan. Alay so ni mapangatur Tuhan. Naksanga di beri ng muruki parumain. Ang giyak ma pinasak ni tuhata tuhita. Ang giyak ma marbone na uli, marbone denggan o tujulan nyari pas-pason ni tuhata. Panjang mamuru mo na boru. Hipas nama ko doon nai ma songon hatani na tua-tuai asa adong haduk kama tugu-tugu di horbo tadi pasa tugu-tugu di lompu di tahun ni ulota juga sadario panjang umur mahon na poru nak sal batua batu-tugu di pahopu takas mau saat tuna bernini lausok songon ido di berenami poru nami rion tulang pasari molo siap kami tulang muna pasari munak pula kencang nonon nami yang guau do tongak sezebu ikut Jehovah do odoan na pertanyaan so dia do na mangono Jehovah so nerok pun yang perdidai ikut porman ikut toman mardongan halapoko mulai di tiupamu kami yakin keluarga kalian akan langgeng gimana si donon nami
tu berenami iboto nami naus kucina di parsaripeon le doto itu asa bajang murina por oma ha lasroha di babak di surga di ulot tadi bos sadario tuari namang yut di parsaripeon muna di tokos tu hatta ma di hamu anak rilis bor torop dengan muna ma isaur langsung dua asa arirang ma di gijang di toro doi bay pargogoma bada muda dua mana sudah disirang tordrimu totong ma masih gogoma asa saat solu satu dia upasahat tamen no dala ditang yang nema tuhamuna asimar wani tuhan saat mamuna horas jala gadi asa no aik pena malo nami asa upasahat tami dala ditang yang namion bay ma godang na opertusi Luso
bata mai setelah masuk dua asa tinggal di dinding gulung di rata-rata sudah kata pasukan yang napi nasa muna anjir mapa sauto nama dua di bata jalan ini aja nani duduk si maju duduk kami non rumah dapat kamu dok tangan masoba suatu menari tabada muna terlalu patut dia muna sudah boleh ambil raja ni dulu jalan ini hampir musik nami dan murah tay manopa hula nami bagai ngobrolkan nau Dia bilang aja. las rohani tordinami angkia ma tuari na mangihut marsika gabi tong marsika toras di amuna amang barunami barhite gabi na niula sinur papahanan tu horas na hamuna mangomo pertiga-tiga mangomo nak pergalan-galan tuduk ba tano kaulaon niya kapagula dapok daw sa nakonin na dua-dua hinutur dakadaka akadidik ibing-ibing rohamu marsoba tu abi hula muna uhut mardawak kebe anggia mari pasu-pasu tu hatta jolo itu hatta masuk pada pinasa muna mamasu-masu matur dinami asa dahulu nami masuk nakonin na dua-dua asa bakut na halto mana jaga tadi rubian horas pahami hula muna na majalo marlo pigad na madhiamu ng baru nami sikat din naman iya itu asa naik pe nang baru dus nirhata na kaning pasaton nami matikion tutulang akan ginami dinalau adrak suritu di Otarion lima na marsiala di pamasmason ni jadi sitiruo di jolon niari silas niroa jala ternuwi silas niroa di tuhat pada gudang dolai di nama rumah tangga akta persoalan dinam untuk ada pesawat waktu bagi doa kami tuamu alaun rumah tidak atau terpu di kami sebelum itu buhamen nol lain namio bere namio juga gas bagi Tuhan lagi jadi mencoba tiga kamu nak buru ada jak tu tarik nafas jo ini dong bulan las niro harus dari yo jadi bola te perjolo di tuat tadi mata di suri dengan di sana boy uli acara hatak ko perjolo ra tunggu bagian hatak ko atas selamat
ada kuda dong hata pasu-pasu. Jadi berjolo tuna buruk kuman, atina buruk takas dulu, taboto dong, warak naik bisa guna kesalpu nangi na buruk, saya salpu me akan salpui. Tujulon nerion akan dauli mah atina buruk ku atina buruk, nang dia akan buruk ku di sana marah-marah gitu. Saya ningkan nama buruk, gak kamu lau maraha lain nami tujulon, dong itu aku itu nami. Iba tena burukku, ya. Jadi sehat tuh jualan dia. Bereng mah anak mon. Lain namiong. Iba bereng, anggo wang buri ngasonang bidi asonangan tek. Hati na buru. Jadi tuh lekku mah tuh itu. Jadi perjolo atas selamat doron nami tuamu, selamat berbahagia dalam menempuh kehidupan baru. Sudah diberkati di gereja rekan ini oleh Kadita Lehot Mahamudi Baramuna. Jadi na baruaon mata buda nama adong ninay atan situ tua berputih manin nang giringkir berperbumin na tada-tada tumalope ho laiku do toy botokku berpikir ali kata po di kapasatom nami do tuapu. Jadi rakani nunga di bait tulang muna kan iso lai muna di so do sudi lai muna nang na di beda do aka pariba muna narong na di Jakarta narong na di Barige manang di dia ben kami berada nang di Somahan ade las marwa muna saat masudita bini lagi saat dulu nang tulusnya kalai muna kan ade lekku. Jadi sopo de tutur kani ngurang di dalam keluarga itu ada pasti akan ada badai, tapi badai itu belum tentu adalah bahaya, itu alarm ya kan. Nah di parngolo nok petoni do rumah tangga non perjul ma tuh kami naik nomor rumah tangga sekolah udang dong gue beri alai mulu tapi kita ma pada yang ngotong pun natele tersuara so nang iso ya pada tadi disusua sakuli macam yang gua do aku saja ikon berhabo satu jauh berdoa lagi do di poda tu luai ni masak ekonomi berhabo satu jauh mama like tu do ibotokku marhabo satu jauh mama mulai unang marpamu sadir pikiran muna asa ibana marama muna asa ibana mapatigor di laka-laka pardalanan ni laka muna ima hata budan wirun nang tang ulaiku dari botokku terlubo di botokku di zon jadi rakani di titik baraku yang itu fugabi buru nami mau itu jadi di hami ho buru pasaribu neko itu mulu tu arok pendon na dia ade kabedeyon yang bui kecil si baju jungmi unang jauh tortu marga lubagal wate itu jalur rohamu tuami tulangmu bapak pasaribu tuami botong sa buhay kami mau kata itu lain nasi lagi kata siap kami atau kuda atau pasu-pasu masih patah nami itu kami Tuhan mulai itu sebelum itu kutubu kami kamu tuh bagas jadi tubuh masih kor kalau itu sih mana poso tubuh lala sama tubuh si koru ibu tubuh anak mah mulai tubuh guru saat doa muna sahur madua. Jadi saat di Solo ina saat matu botean, saya saat itu sudah selalu nesau saat matu perhorasan, saat matu banggabean. Jadi, jadi Papua matulang. Wapok kami aja. Papua dah langsung Papua tulang. Satu tu bandar tu manin nalote, hata dauli hata daring genap pagidok kami. Saya unang mamuba, saya unang mamose. Asa harbangat dui dalam tuhuta, bala tu goyang do dalam tujaru. Sa luhutna hata pangiduan hata dauli. Siak horong yang hamuna nama dokat tu. Boru, bariban ale-ale. Lumobi masyak kami horong ibu ulamuna. Takas mayon nona pemu. Hot martongan isu. Asa saat sulu saat buktian. Nungga saat pangiduan nami, tuhamuna raja yang baru nami. Tujuan nyari saat mamuna horas dalam kali. Asal naik member musim nami. Saat tubuh kami beri nami tutuhan di bagas nasida. Anggia membuat tua, membuat nasni rawat waktu air nama yun. Baik mak kodang nau partusi.
Jakulah ama namin na badadaham marhite-hite Jesus Kristus Tuhan namin nung bagay kutubuhan bere namin puro namin tubagasin asimaroham ayamang nabasa tupuma spiriton tuberekon birborason birmatot berekon roho purpur roho berekon gonggong masulipan sinak ninang direk mundian na susong peso manang do oras man oras yo maparmidan mo berekku tuan Jadi soalnya kali dalam berdoa dulu. Lupa berapa bang usung macam mana tak pas dulu kamu sih. Songsong ni pada yang mula kan nanti. Bakau. Kalau mesti macam tu lagi. Lupa. Di bagasan rohaki hasia dana dona sindiho tung macai